Alright, alright, mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli kana mũsyaĩĩsya o vonthe vala wendee no tũkwatya. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mue. Ninyie nĩtha ndeleva wa kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩtha tũineenania kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Tafadhali katika comment section, nĩenda mũtũtavye mwendee no tũkwatya kana mwendee no twĩloela kana mwendee no twĩthukĩĩsya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. Ũmũnthĩ nĩnasyoka nũndũ nĩna some good news. After mashabiki tweka research yaitũ ya Benga Music vaya katika ĩlembeta itũ ya Ũkambanĩ, matwĩie tũlike katika gospel industry ya Ũkambanĩ nĩ kana tũmanye maũndũ methĩtwe maendee ata katika gospel itũ ya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Ũmũnthĩ andũ ala tũkwĩtha namo katika studios, andũ ala tũkwĩtha tũichambua nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce Musyoka John. Mwini wĩthĩtwe aĩka nesa kuya ngalĩko sya Ũkambanĩ, yani gospel music. Na ũmũnthĩ twĩtha tũima compare na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, Stephen Mutua Kasolo. Ũmũnthĩ nĩmo tũkwĩtha tũinengane results sya maũndũ ũndũ methĩtwe maendee kuya katika industry ya gospel music, ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Number one, twĩambĩĩsya na social media. Social media, ũla wĩthĩtwe aitesa katika social media, no. Nĩw'a maũndũ me fiti, nĩw'a maũndũ me fiti. Twĩambĩĩa ngalĩko ya Facebook. Facebook, ũla wĩthĩtwe aikũna maũndũ nesa katika Facebook nĩ mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Stephen Kasolo ena 516K followers, yani andũ ala mwatĩĩte mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo katika Facebook nĩ andũ 516,000. Atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka ena 122K followers, 122,000. Asu nĩ ngalĩko ya Facebook. No mwona ũla ũendee na ũtongoesya wake katika Facebook. Twalika katika Instagram. Instagram, mashabiki maitũ, twĩtha tũikwatya mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Stephen Kasolo ena 50.3K followers. Yani katika Instagram, mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo ena atĩtwe nĩ andũ 50,300. Asu nĩ andũ ala maendee na kũmũatĩĩa vara katika Instagram, kana ĩla ĩtawa IG kwa syĩtwa ĩngĩ. Atĩtwe nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka ena andũ 10,800. Asu nĩ andũ ala maendee na ũmũatĩĩa vara katika Instagram page yake. That is 10.8K followers. Walika ngalĩko ya TikTok. TikTok, mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo vaya nũtongoesye ena 499.6K followers. Isu nĩ 499,600. Asu nĩmo ma followers ala maendee na kũatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo vaya katika TikTok account yake. Wasisya mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce. Wilberforce nake pia team chache okĩte nesa, nũndũ ena 127K point one. That is, I mean, 127.1K followers. Asu nĩ 127,100. Asu nĩ andũ ala matĩĩte mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce katika TikTok. Twalika ĩla ĩtawa Twitter, ĩla ĩnetawa Twitter, lakini matukũ ano memĩta X. Eka twambe ũsisya mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo vaya ena followers 1,552. Atĩtwe nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce, ena andũ 538. Ĩsu nĩ ngalĩko ya social media. Social media, no mwona ũndũ Akamba makũnĩte maũndũ vaya. Ũmũnthĩ tũendee na compare mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo na mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce Musyoka. Nĩnamũtavisye Akamba, numbers do not lie. Keka tũlike ngalĩko ya YouTube, tũmanye ũla ũendee na ũtesa katika YouTube. Twĩanthĩa na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Stephen Kasolo nake alikie katika YouTube matukũ 6 mwei wa 9 mwaka wa 2013. Kuma alika YouTube, akwatĩte, so far akwatĩte subscribers 799,000, that is 799,000 subscribers. We, maũndũ makũnĩtwe fiti. Official videos sya mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo nĩ 1,940. 1947, that is, 1947 official videos, ila wĩthĩĩtwe aikia katika YouTube channel yake. Wasya katika overall views katika ĩ channel yonthe, mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo ena 161,802,030 views. Isu nĩ milioni 161,802,030. Asu nĩ andũ ala overall views, ala mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo wĩthĩĩtwe aikwata katika YouTube channel yake. Alright, twende nesa mashabiki. Tafadhali oniende no mũlikania to make sure nĩtũatĩanĩa vaya katika social media handles. Nye personally wendo mbatia nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene in all social media handles. Alafu pia no wende kuatia kĩlungu twĩtawa Ekai Tũneene in all social media. Aha. Mashabiki, twauma vau twĩlika mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka nake ajoinie YouTube matukũ 4 mwei wa 7, 2013, kana 2013. Kuma alika YouTube, mashabiki, andũ ala methĩĩtwe maimwatĩa vara kalika YouTube yake kana subscribers, Wilberforce ena 499K subscribers, subscribers 499,000. Tafadhali, no twĩthe tũi confirm katika YouTube channels ya andũ ano tuende no compare mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aha, mũndũ kwĩtwa Wilberforce ena videos 92, official videos sya mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka nĩ 92 videos katika YouTube channel ĩla yake. Wasya katika overall views, katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Wilberforce ena 103,343,518. Isu nĩ milioni 103,343,518. Asu nĩ overall views katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Yes, maũndũ maendee ũu. Shabiki wakwa ũmũnthĩ, etha nĩ ndũendee no tũkwatya, tũendee no compare aini elĩ methĩĩtwe mayĩka nesa kũla katika ĩlembeta yitũ ya Ũkambanĩ, katika gospel industry ya Ũkambanĩ. Ũmũnthĩ tũendee no manza king wa gospel music ya kũya Ũkambanĩ. Na tafadhali tũendee no compare nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya who is who, who is leading. Now, kuma vau mashabiki makwa, nĩenda nĩmũnenge katika top, nĩenda nĩmũnenge top 10 performing songs. Mbathi ila syĩthĩĩtwe iyĩka nesa katika aini ano melĩ. Yeah. Nani ameongoza? Nani ameshikilia? Who is who in this industry? Wathi wa mbee, wathi ũla ũtongoesye, ũla wĩna numbers kana views mbingĩ katika YouTube, nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wathi wĩtawa Ngai Mbene, Ngai Mbene, wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka, nĩwe wathi ũla ũtongoesye, na ũũ wathi wĩna 6,210,613. Isu nĩ milioni 2, 210, 613. Ũsu nĩ wathi wa mbee wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka, nĩwe ũtongoesye wĩna milioni 6, that is 6.2. Wathi namba 2 nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, wathi wĩtawa Kwaheri Brayo. Brayo, kwaheri sana. Ũsu nĩ Brayo watũtiie o myaka ĩvĩtũkĩte. Kwaheri, safiri Brayo, nenda na ulale salama. Wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, wathi wĩna milioni 6, I mean, 6,076,854. Ĩsu nĩ milioni 6 katono, I mean, milioni 676, 854, wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo. Wathi namba 3 no wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, wathi wĩtawa Nenda Salama Mukwenze. Mukwenze ayũswe, by the way. Wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, Nenda Salama Mukwenze, wathi wĩna 5.5 million, 5.5 million. Ũsu nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, nĩwe watũkwatĩa namba 3 vaya katika top 10 performing songs between mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo na Wilberforce Musyoka. Kuma vau twĩthi namba 4, namba 4. Namba 4 katika top list yaitũ nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce, wathi wĩtawa Nguma, Nguma. Ikaũsumbĩke nĩ Ũtuma twĩka mũmaitha wa Ngai. Wathi wĩna milioni 552,876, that is 5,052,876. Ũsu nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Namba 5, wathi wĩtawa Kĩtumi. Kĩtumi wathi no wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wathi wĩna 4.9 million. 4.9 million. Twendee nesa, namba 6 nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, wathi wĩtawa Take Over, Take Over. Take Over nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo, nĩwe ũtũkwatĩte namba 6 vaya. Na wasya katika numbers, wĩna 4.7 million, 4.7 million. Wathi namba 7 nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce, wathi wĩtawa Lingilia. Lingilia nĩwe watũkwatĩa namba 7 vaya katika top 10 performing songs sya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaya katika YouTube. Aha, wathi nao wĩna 4.5, milioni 4.5. Wathi wĩtawa Lingilia. Kuma vau tũlikĩte namba 8. Namba 8 nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka. Wathi wĩtawa Tũyaĩlyo Twĩkĩte Kwaĩlw'a. Yes, wathi nĩ namba 8 katika top 10 performing songs mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nao wathi ũsu wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce wĩna milioni 4.2, that is 4.2 million. Tũlikĩte namba 9, ũla ũtũkwatĩte namba 9 nĩ mũndũ kwĩtwa Wilberforce bado, nao wathi wĩtawa Kava Ndiwe na Yesu. Yes, wathi wĩtawa Kava Ndiwe no Yesu we mwene. Wathi nĩ wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka, na wasya katika numbers kana views, wĩna 4.1, that is 4,123,875. Yes, kuma vau, wathi ũla ũtũkwatĩte namba 10, namba 10 nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa bado Wilberforce Musyoka John. Wathi wĩtawa Kunĩka Mũnuka. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka. Wathi wa Kunĩka Mũnuka wa Wilberforce Musyoka wĩna 4.0 kana 4 million 700, I mean, 4,073,747. Isu nĩ milioni 4 katono 0 katono vathei. Ũsu nĩ wathi wa mũndũ kwĩtwa Wilberforce, ũla ũtũkwatĩte top 10, top 10 katika list yaitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu mashabiki mwasya katika top 10 ĩsu, mũndũ kwĩtwa Wilberforce nĩwe watongoesya ena seven songs kana mbathi mũonza ila syĩthĩtwe si perform nesa, by the way, between these two artists, mũndũ kwĩtwa Wilberforce Musyoka na Stephen Mutua Kasolo. Yes, tũtanaminũkĩlĩlya kana o tũiminũkĩlĩlya, twasya katika overall, mbathi ila syĩthĩtwe si perform nesa, mbathi ila tayari sivikĩtye 1 million views katika aini ano melĩ, ũno nĩ ũla ũkwĩtwa nĩ mũndũ, ũla nĩ mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce Musyoka John na Stephen Mutua Kasolo, kana Stephen Kasolo. Mũndũ ũkwĩtwa Wilberforce nĩwatongoesya ena mbathi 32 ila syĩthĩtwe, by the way, syĩvĩtya 1 million kuma alika katika industry ya music. Nake mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo amwatĩĩe o kwa vakuvĩ ena mbathi 29. Mbathi 29 sya mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo nĩsyo syĩthĩtwe sivikĩtye 1 million views kuma alika katika industry yaitũ ya, I mean, industry yaitũ ya gospel music, ĩla ĩmĩtanĩ ya Ũkambanĩ. Tafadhali mashabiki maitũ, etha ve research mũkwenda tũmwĩkĩe katika comment section, nĩenda mũtũtavye, mwenda tũcompare ũ, kana mwenda tũmũetee ũ, kana mwenda tũmũmanthĩe ũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũetee kĩlungunĩ kĩno kitũ kĩtawa Ekai Tũneene. So, ũmũnthĩ tũendee na ũneenania na twĩ compare aini elĩ ala methĩtwe mai perform nesa katika industry yaitũ ya Ũkambanĩ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamantha the king, who is the king of gospel music, ĩlembetanĩ yaitũ ya Ũkamba. Katika comment section, nĩenda mũtũtavye nũndũ nĩmweew'a numbers, na asũngũ masasya numbers do not lie. Tafadhali tũatĩĩe katika social media handles, ithyĩ twĩtawa Ekai Tũneene. Make sure nĩwa subscribe account-inĩ yaitũ nĩkenda wĩse kwĩthĩa anytime twa upload, anytime twa upload, kana anytime twalekya kĩndũ mpya, ũkethaa mũndũ wa mbee kũkwata notification. Mashabiki maitũ Ũkambanĩ, nĩnĩmwendete pyũ. May God bless you, may God bless our Kamba people. Bye bye.